Бына мин бер ҡасан да йоҡлап ҡалмайым. Мин трактор тауышына уянам. Ризван, һин нимә? Гараж эргәһендә йәшәйһеңме әллә? Юҡ, мине көн һайын иртә менән әсәйем уята. Ризван, тор! Ризван, тор! Ризван, тор, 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 тип. Беҙгә бөгөн уҡытыусы апай әйтте, матур итеп кейенеп килергә һәм ҡыйбатлы әйберҙәрҙе үҙебеҙ менән алмаҫҡа. Ярай, тор, мин киттем. Мин бит әсәйемдән алтыны шаярттым. Ә мин бөтәгеҙҙе лә тубыҡландырам. Нимә? Арыҫлан, һин әйҙә бушлай нәмәне һөйләмә әле. Шәкәр! Бир, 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 бир. Һеҙҙе көтә Өфө, һеҙҙе көтә йондоҙҙар, һеҙҙе көтә донъя һәм ҡаран баҫҡан юлдар. Һин кем? Минме? Мин бөтә Өфөнөң кошмары. Һин ҡар? Мин ҡар. Ҡая бармаһам, үҙем тураһында ишетәм. Бөтәһе лә ҡар, ҡар ти. Эй, ялҡытты мине. Теләйһегеҙме? Мин һеҙгә йыр йырлайым. Әйҙә! Яңғырға бағышлана. Һаман да торам бер урында, төҙөклөгөн көтәм. Тиҙерәк атлай башлар кәрәк, сөнки һине көтәм. Һине көтә Өфө, һине көтә йондоҙҙар, һине көтә донъя. Һәм ҡарҙар баҫҡан юлдар. Ҡара әле, ҡар, һин шундай итеп матур йырлайһың, тал беҙҙең менән. Юҡ, киттем, мине хәҙер Нефтекамаға көтәләр. Шулай итеп, дуҫтар, һеҙҙең алдығыҙҙа Иҫкәндәр бабай командаһы һәм беҙ башлайбыҙ. Беҙҙең иншаларҙы йәш уҡытыусы ошолай тип тикшерә. Мин бөгөн иртәнге ашҡа суши, пицца һәм шурма ашаным. Тик үҙе ашаны миңә килгәне ике генә. Мин бөгөн иртәнге ашҡа сәй эстем һәм печенье ашаным. Сәй! Чай, индийский чай, грузинский чай, ивановский чай. О, афарин, ҙур! Мин бөгөн иртәнге ашҡа бер нәмәкәй ҙә ашаманым. О, афарин, 5. Экономист үҫеп килә. Һеҙ бит бөтәгеҙ ҙә беләгеҙ Трум-Трумдың бик кәрәкле лайфхактарын. Әгәр ҙә һеҙҙә гастрит булһа, һеҙҙең ҡулығыҙҙа гел ҡымыҙ булырға тейеш. Һеҙ ҡымыҙҙы эсһәгеҙ, терелеп китәгеҙ. Әгәр ҙә һеҙҙең юлығыҙға маньяк осраһа, һеҙҙең сумкала гел ҡымыҙ булырға тейеш. Һеҙ ҡымыҙҙы алағыҙ ҙа маньяктың күҙенә һиптерәгеҙ. Эттән ныҡ ҡурҡҡан малай атайы менән компьютер клубында булған хәл. Атай, атай, ҡара әле, был эт түгелме? Юҡ, эт түгел. Ана ҡолағы бар бит. Әйттем дә эт түгел тип. Ана ҡойроғо һелкенә бит. Әйттем дә эт түгел тип. Был бит Хаги-Ваги! Ризван, Ризван, ҡара әле, инглиз теле уҡытыусыһы. Күрәнме, битенә күбәләк ултырған. Алйот мәлә, ниндәй был һиңә күбәләк булһын ти? Ул бит иренен ҡабартҡан. Шым, а то хәҙер беҙгә икенсе бей. Дуҫтар, беҙ нимә әйтергә теләйбеҙ? Ғүмер ҡыҫҡа, үткәрмә бушҡа. Уйнайыҡ, көләйек, татыу йәшәйек. Рәхмәт.